Валерій Бойченко. Вірш про Соня. Ви сонях на осонні, вільно та розлого, одягнув чувати соня брилля золотого. Вийшла осінь під ті брови, соня похилився, прийшла вечором. Поможет тебе в любом хорошем деле, а от плохого дела он удержит и отговорит, не укорит тебя, а видным словом называть не будет. Нехватка в друге разума и знания нет тяжелей для дружбы испытания. Еще хотите семечек, друзья? Да!